parlons de 4 lieux-dits. Rosenberg, Leymenthal, Crozan、エレンウェグ。そうしましたら、今、3つのグランクルの説明をしました。あとですね、4つ普通の流儀というのがあります。これも畑の名前なんです。流儀っていうのは畑の名前なんですね。パーセル名なんていうこともありますけれども、こちらは特にグランクリュ特急とかついていません。ただ、4つとても特徴のある畑で、それぞれ意味がありますので、一個一個説明していただきたいと思います。On commence par quoi? Rosenberg, comme tu veux. Rosenberg? Oui. じゃあ、ローゼンベルグから始めたいと思います。Rosenberg, s'il te plaît, Maxime. Alors, ça veut dire Rosenberg, c'est la montagne des roses, et c'est la colline qu'il y a entre Wettolsheim et Egisheim. C'est vraiment vaste, une grande colline qui n'est pas très pentue, légèrement pentue, exposée est. Et montagne, c'est la montagne des roses. Alors, est-ce que à l'époque, c'est parce qu'il y avait des roses, ou est-ce que le sol, c'est parce que le sol est rouge aussi? Le sol est gréseux, en fait. Donc, pas partout, mais il est globalement quand même gréseux. Donc, c'est des sols argilo, calcaro-gréseux. Et il y a ce côté rougeâtre dans les sols. Et oui, donc c'est une colline exposée est. Et un microclimat tempéré, ni trop chaud, ni trop froid. Très équilibré. Voilà, c'est un lieu-dit hein, de très grande qualité. Ça donne des vins vraiment de belle qualité, aussi bien en Gewürz qu'en Pinot Blanc, qu'en Riesling. Nous y produisons aussi du Sylvaner. On fait Pinot Gris, Gewürz, Riesling, Sylvaner, Pinot Blanc. Et beaucoup de notre Rosenberg est utilisé aussi pour le crément, tu vois. Enfin bref. はい、ローゼンベルグです。ローゼン、バラですよね。で、ベルグがさっきも出てきてる丘がバラの丘っていう意味なんですけれど、なんでバラかって言ったら、昔バラがいっぱい植わってたのかもしれないし、ちょっと、あれですよね。日が沈む時にね、バラ色に染まるっていう意味もあるんだと思います。あともう一つは、畑のその土壌がですね、グライズっていうね、これ、砂岩質石灰って言われてるんですけど、粘土と砂岩の間にある、土壌なんですよね。ちょっとこのアルザスに特徴的な、ボージュ山脈の、変極によってできた、土壌なんですけど、それがちょっと赤っぽいというか茶色っぽい色をしているので、それでローゼンと呼ばれているのか、いろんな言われがあるそうです。はい。で、畑自体は東を向いています。で、傾斜はあんまりなくってですね、丘っていう割には傾斜がなくって、さっきのグランクルみたいな、ちょっと小高い丘っていうのとは違う、ほとんど平地に近いということですね。ここがですね、ウェットルサイム村とエギサイム村の間に位置する畑です。ここがいいのは本当にまさにちょうどいいっていうね、に図書にとわって言ってましたけど、どちらトゥーマッチにならないんですよ。暑くもなりすぎないし、寒くもなりすぎないし、湿気が多すぎたりもしないしっていうので、全体的に本当に not too much なので、ちょうどいい、要素がこうバランスよく表現されているっていうところですね。なので、とてもクオリティのね、安定した綺麗なワインができるって言ってます。で、バルメスにとってはとても大切な、畑の一つで、その理由はたくさんブドウ品種を植えてるからなんですね。リースリング、ゲベルツトラミネール、シルバネール、あとはピノブラン、ピノグリ、あとはクレマンダルザスをバルメス、すごく美味しい辛口のクレマンダルザスが有名なんですけれど、そのクレマンに使うブドウもここで、作ってます。このローゼンベルグの畑のブドウを使っています。Et oui, ça donne des vins généreux,
aussi bien mûrs, avec beaucoup de largeur, tu vois. C'est des vins gras avec de la largeur, mais vraiment sans aucun. C'est pas aussi tendu que notre Clausand, c'est pas aussi épicé que notre Hengst. Ce sont des vins vraiment très gourmands, enfin voilà, larges. Et je trouve que ça, c'est vraiment des vins pour tout le monde. C'est le vin qui représente le mieux notre gamme, disons. C'est l'ambassadeur, c'est un peu notre vin ambassadeur, parce que nous avons beaucoup de cépages et voilà, ce sont des vins très, ça donne des vins très équilibrés, vraiment quoi. Et de garde aussi, hein, vraiment de jolies gardes.はい。で、ローゼンベルクっていうのは、ものすごくね、ブドウもな、よく熟しますし、厚みのある、グハっていう厚みのある、とてもコクのある、ワインに仕上がるんですね。もちろん長期熟成できます。バンドガード、長期熟成用のワインに仕上がるんですけれど、それでもとてもバランスがいいんですね。で、さっき出てきたヘングストのようなスパイシーさとか、男性的な力強さとか、ちょっとマッチョな感じっていうのもあんまりないですし、もうこの後で説明するクロサンというちょっとテンションの高い、ちょっと神経質なというか、こう、ピキッとこう張り詰めた糸のような、テロワールがあるんですけど、そことも違って、本当に万人受け、皆さんに、喜んでもらえる、本当にね、バラの花の香りが皆さんお好きなように、とても綺麗で、表現力も豊かで、で、しっかりしたワインということで、まあ、バルメスのアンバサダー、まあ、大使、親善大使的な、テロワールだというふうに言ってますね。で、まあ、バルメスで扱っている、ブドウ品種、ほとんどここに植わってるわけですし、まあ、そういった意味でも、とてもうちを代表する畑だと考えてもらっても構わないと思います。ぜひね、まだバルメス知らない方は、まずローゼンベルグを飲んでみてください。はい、じゃあ次に、レーメンタール、というブドウ畑の説明をしたいと思います。Voilà. Maxime. Alors, le Leimental, ça veut dire vallée d'argile en français, et c'est une petite parcelle de 24 arts. Donc, c'est aussi petit que le Pfälzberg, mais en Riesling. Et c'est vraiment un vin de qualité premier cru, hein, je dirais. Ça donne aussi des vins de garde, de belle garde. Et donc, c'est une petite parcelle qui se situe dans la colline du Rosenberg, hein, qui est donc grande et vaste. Et dedans, nous avons donc cette petite parcelle qui s'appelle le Leimental. Et donc, ça donne des vins pareils, très. Enfin, pareil, quasiment, ça ressemble un peu au Hengst, mais avec moins ce côté épicé et puissant. Ça donne des vins qui ont toujours ce côté aussi exotique, ce côté très mûr, quoi, mais avec toujours une finale avec beaucoup de salinité et de tension et de salivation, quoi, hein. Et ce sont des sols argilo-calcaires, voilà, argilo-calcaro-gréseux même, il y a aussi un peu de grès. Des sols assez lourds. Oui. Tu as dit varié d'argile. Varié d'argile. Vallée, vallée. Vallée. D'accord, vallée d'argile. Vallée. Ok. Vallée, tal. Tal, ça veut dire vallée. Vallée tal, vallée d'argile. Non, Vallée tal, tal. le mot Oui. tal veut dire vallée. D'accord, vallée. Et Leimen, c'est en allemand, ça veut dire argile. Argile. Ok. Lime, ouais. はい。Enfin, ouais. ですね、ライメンタール。でライメンが、ドイツ語で、アルジル、粘土のことですね。で、タールっていうのが、バレー、谷っていうことです。なので、粘土の谷直訳すると。だから、粘土がすごく多い土壌だったんでしょうね、昔ね。
うん、で、別にでも谷ではなくて、c'est vallée, mais c'est colline, en haut de colline. Oui, alors, Oui. en fait, c'est le nom qui est comme ça. Mhm. Mais oui, Ok. non, le Limental, lui, il est situé sur, sur la colline du Rosenberg. Mais Oui. après, j'ai donné juste la traduction. Hein. Oui. C'est juste, Oui, bien sûr。c'est juste la traduction. OK。はい。ですね、粘土の谷なのに谷じゃなくて丘にあるよねっていうツッコミをしたり、いや僕は訳しただけだからっていうふうに言われちゃって、ちょっと変なツッコミをしてしまいました。で、ドイツ語、アルザス語で、そのアルジル粘土 Avec の le その谷間っ Limenberg. ていうふうにね、意味があるんですけど、場所自体はそのさっきのローゼンベルグの丘、小高い、本当にあんま傾斜のないところですけど、そこの丘に、ある畑です。で、これも 0.24 ヘクタールでとっても小さい畑なので、生産量がすごく少ないんですけれど、グランクルとはついてないですけれど、本当グランクルに匹敵するすごく貴重な、畑です。で、さっきのね、ヘングストなんかと比べると、エキゾティックフルーツの、そのトロピカルフルーツですよね。暑い国、南の国で育つような果物の、ああいったニュアンスも香りに出てきますし、すごく、それに代表されるように、トラミュー、すごく熟すんですよ、よく、ブドウが。で、よく熟すっていうことは、ちょっとね、一部誤解していらっしゃる方が、糖度だけが上がっていくって思う方いるかもしれませんけど、酸も豊かになりますし、他の要素なんかもとても強くなっていくんですね。で、ヘングスとの違いっていうのは後味、飲んだ後の余韻っていうのがあるんですけれど、そこで、サリニテ、サラン、塩味ですね、塩味です。これ、テイスティングをすごく深くやっていくと、ちゃんと日本人はすぐ分かるようになります。で、あとはテンションですね。テンションが高いっていうので、やっぱりちょっとキーンと張り詰めた、あまりだらりとした感じじゃない。後味にも、やはり緊張感のある、要因が残ってるんですね。で、こういったものが、そのアルジロカルケル、石灰質粘土土壌の、このテロワール土壌ととても関係してるんです。はい。この粘土土壌が、粘土っていうね、言葉が入ってるぐらいですからね。それによって、こういったちょっと他とは違った表現力を持っているっていうことですね。Nous sommes les seuls à produire du Limental. Nous sommes les seuls à produire ce vin. Nous sommes les seuls producteurs à produire du Limental. Monopole. Ouais, c'est ça. Ah, Si on veut, ouais. Oh, je ne savais pas. Rosenberg, si tu veux, Rosenberg, il y a plusieurs producteurs de Wettolsheim qui produisent du Rosenberg, mais le Limental, nous sommes seuls à le faire. すいません。私もちょっと長いこと付き合いがあるのに全然知らなかった。恥ずかしいんですけど、レーメンタールの畑って、バルメスの独占畑ですね。いわゆるモノポールです。はい。こんな Le 重要な。Closand, c'est pareil, monopole. Oui, Closand. Croissant, oui, ça, je connaissais, vous êtes unique. もちろんこの後に出てくるね、黒さんもバルメスだけが持ってる畑なんですね、モノポールなんですね。これはちょっと黒さん私大好きなので知ってたんですけど、レーメンタールもモノポールだって知りませんでした。モノポールっていうのは、例えばローゼンベルグっていうのは、バルムスベスブシェールだけじゃなくて、なんかドメイの田辺とか、ドメイの鈴木とか、田中とか、いろんなプロデューサー、プロダクト、ワインメーカーさんがいる、ね、いろんな人がローゼンベルクの中にうちは1ヘクタール持ってる、うちは 20R 持ってる、うちは 50R 持ってるみたいな感じでたくさん作ってる人がいるんですけど、レーメンタールと黒さんに関してはバルメスしか、ブドウを作ってないっていうことですね。はい。レーメンタールもリスニング美味しいですから皆さん飲んでみてください。ぜひ飲んでください。Donc, croissant. Closand. Alors, donc c'est un clos de 42 arts, un demi-hectare à peu près de Riesling planté en 99 par mon père, François. Et donc, c'est du granit, hein. Sand, ça veut dire sable en fait, mais c'est
c'est du granit broyé qui ressemble fortement à du sable, en fait. Et donc, on a une pente dans cette parcelle de environ 40%, ce qui est assez important. Et c'est un microclimat forestier. Il y a la forêt autour. Et donc, oui, là, nous sommes en monopole. Hein. On est encore une fois les seuls à produire ce lieu-dit. Et ça donne un Riesling. Je le compare souvent au Hengst, hein, parce que le Hengst donne des vins à fort caractère. Et le Sand, c'est l'opposé. Ça donne un vin vertical, euh, tendu, droit, avec un côté iodé. Ça donne des vins très acidulés, citronnés, qui font énormément saliver. C'est un vin qui se marie, je pense, qui se marie très bien avec tout ce qui est poisson cru, un peu la cuisine japonaise fraîche, quoi. Des huîtres. Bon, ça, c'est plus français, quoi, mais je pense que tout ce qui est plat à base de produits de la mer crus et iodés se marie très bien avec le Clos-Sand, ouais, avec son côté épuré, quoi. Un vin cristallin, cristallin. Cristallin, oui, tout à fait. La Et en fait, prononciation croissant ou croissant? sand, avec un Sand, D, avec avec des un D, sand. sand, oui. Et en fait, Ok. moi, je dis toujours, tous les vins qui sont issus des argiles et du calcaire ont vont plus sur des plats peut-être à base de sauce et de viande, tu vois, des plats un peu Ah oui, plus riches, je dirais, oui. peut-être plus épicés. Le Hengst, il ira encore plus sur des plats épicés, Mhm. avec du yuzu ou des choses comme ça. Et le sand, c'est plus des plats ouais, iodés, plus fins, des poissons marinés ou des plats à base de légumes, des choses plus fraîches, tu vois, moins Oui. cuisinées. Ouais, je pense que les argiles, tu sais, donnent, parce que c'est des sols très consistants et plus lourds, ça donne plus de richesse au vin, de matière dans le raisin et ça renforce le gras, quoi, des vins, alors que le granit, ça, disons, c'est comme si ça amaigrit un peu le vin, tu vois, ça donne un style plus fin, plus élancé, moins épais, tu vois, Oui. je dirais ouais, ouais, plus fin, quoi, enfin, plus vertical, Hmm. Oui, plus oui, sec, oui, plus je vois très sec. bien. Plus sec, oui. C'est comme si tu compares quelqu'un de très musclé et un peu plus en chair Mhm. que d'une personne qui est plus marathonien. Je compare toujours un Oui. rugbyman et un marathonien, tu vois. Hmm. Les Oui. marathoniens, Il ils sont entraîne fins, tous les jours et ouais. c'est Le très, marath très serré et hmm. mais ce sont deux caractères différents, mais quand même résistants, tu vois. Le Oui. marathonien, il court longtemps, il tient longtemps, et l'homme qui est musclé et costaud, il n'arrivera pas à courir aussi longtemps peut-être que le marathonien, mais par contre, il y arrivera à soulever des Mhm. charges, tu vois, parce qu'il est musclé. Le marathonien, pas. C'est différent, Oui, c'est mais, différent, oui. mais ça peut être deux, tu vois, ça donne deux fois des 20 gardes, mais c'est pas le même caractère. Je Hmm. suis allé un peu loin dans les explications, mais je fais Oui, beaucoup mais c'est très intéressant. Hmm. je fais beaucoup de comparaisons avec les humains, tu vois, pour comprendre le Oui. vin. Hmm. C'est plus simple que si tu dis toujours, tu sais, exotique, fraise, framboise, pêche. Les gens ont chacun leur goût, tu vois. Ils ont chacun leur perception parce qu'on n'a pas Oui. tous la même culture. Hmm. Mais par contre, on arrivera tous à reconnaître quelqu'un de musclé, quelqu'un de plus maigre. Voilà, et c'est comme ça qu'on arrive, je pense, à mieux comprendre le vin aussi, quoi. Parce qu'il y a des vins qui sont costauds, musclés, et des vins comme le Hengst, et des vins qui sont plus élancés, plus marathoniens, je dirais comme le Sand. Voilà, c'est. Oui, ça c'est très、très intéressant. Oui。すごくね、長くなったんですけど、とても面白いお話をね、してくれてるのでね、頑張ってお伝えしますね。まず、黒参道っていう、畑なんですけれど、ちょっと私、黒山っていうふうに言ってますけど、黒サンド、
D も発音するみたいですね。で、リースリング、ちょっとフランス人はクロッサンって言います。アルザスの方ってほぼドイツなので D も発音するっていうことですね。はい。で、ここ標高がちょっと高い、とても傾斜が強い畑です。本当に、ね、45度ぐらいの急勾配なので、トラクターとか入れないんですよね。全部手作業、もしくは馬を使うっていうところですね。で、ここが、やっぱり周りが林に囲まれていて、完全にアイゾレイト、イゾレ、隔離されてるんですね。本当にもうポツンと林の中にこの黒さんの畑だけがポンとあるっていう不思議な畑なんですけれど、で、ここの土壌っていうのが、今の説明にちょっとつながるんですが、花崗岩が中心なんですよ。で、その花崗岩も、皆さん花崗岩って硬いイメージを持っていらっしゃる方いるかもしれませんけど、花崗岩ももうかなりね、ちょっと古い地層の年代の花崗岩なので、もう手で、私もちょっと実際触ってやりました。手でポロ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 こう崩れるぐらいに柔らかくもうなっているんですね。はい。で、赤色礫岩なんかもあったりして、あんまり石灰とか粘土っていうよりも、花崗岩のちょっと他とはまた違った、土壌っていうのが特徴です。で、ここのリースリングっていうのが、やっぱりさっきのローゼンベルグとかと、またリースリング、ヘングストとかも全く違うんですね。私はこの黒さんすごく大好きなんですけど、彼が言ったキーワードっていうと、単純、緊張感があって、まっすぐ、直線的、直感的、こう、直球で来る。で、ヨードってね、ヨード香ってね、イオデって言うんですけど、フランス語で、磯の香りのことですね。日本人はよくわかると思います。海外の方、イオデって言ってもわかんない方いるんですけど、で、アシジュレっていうのは修練性ですね。ちょっとシュワシュワとするような修練性も感じる。で、シトロネがレモン、シトロンってレモンのことですね。やっぱりそういう酸、果物の酸のような、キリッとした酸がはっきりとダイレクトに伝わってくる。あとは、やっぱりサリにいて、塩味ですね、塩。実際に塩が入ってるわけじゃないんですよ。塩味を感じる。ドライっていう表現をする場合もありますね。うん、で、合うお食事っていうのは、これは本当にまさに日本で食べるお刺身ですね。で、フランスだとデジュイト、オイスター、生牡蠣ですよね。フランスの人生牡蠣大好きなので、そういうものと合うねっていう話をしてたんですよ。で、ローゼンベルクなんかは、万人に受ける花の香りのような、とても優しくてとっつきやすい、にっこりと微笑んでいる少女のようなね、感じのいいっていう、入りやすい、まあ、テロワールなんですけど、反対にさっきのヘングストなんかは、とっても力強くて、川のね、なめしがの川じゃんなんていうふうに言ってましたけど、この、黒さんに関しては、一番ぴったりくるのがクリスタルのような。クリスタルってやっぱ透明で、純度が高くて、混じっ気がなくて、こう、非常に高貴な感じがしますよね。で、もうカツンとこうまっすぐにタッと、はい、表現されてるっていう感じで、硬質な感じもあるっていうので、クリスタランっていう表現ですね。クリスタルっていう表現が、あったんです。で、その後にこの今ね、まだもう一個ヘーレンウェイク残ってるんですけど、いろいろこう6つ説明してきた中で、あの本当に同じリースリングでも表現が全く違うんですよ。それをマキシムが例えばその筋肉に例えて、料理とか筋肉とかに例えて今こう説明してくれたんですけど、例えばそのアルジロカルケールですね。テロアル勉強している方なんかは、アルジロカルケールよく出てくると思うんですけど、アルジルって粘土土壌のことです。で、粘土ってやっぱり水をせき止めるので保水力があるっていうので、いろいろこう影響して、セパージュに影響してくるんですけど、結構厚みのある、ボリューム感のある仕上がりになるんですよ。そうなると、そのアルジルの粘土土壌でできた、リースリングっていうのは、
ソースとか、まあ、バターソースとかね、クリームソースとか、そういうソースであるとか、ソースなんかを使ったお料理の方が合うわけです。ちょっと厚みのあるね、クリーミーさなんかもリンクしてくるので。で、ヘングストなんかのようにスパイスなんかがあったりする、まあ、力強いんだけどスパイスがあって、がっちりとした固めの、仕上がりになっている場合は、柚子とかね、お醤油とかね、そういうスパイスなんかで、お料理をするのがいいと。で、今説明したクロサンなんかは、もうできるだけ料理をしないと。素材そのまま。本当にラディッシュとかカブとかそのままかじっちゃうとか、ポワソンクルですよね、お刺身とか、素材そのものでミネラルとか、ヨード香が強いもの、でこういったものがいいと。で、それは、黒さんがハニーと花崗岩の土壌だからですよね。だから粘土土壌と花崗岩っていうのはそういう違いがあるんですよ。で、もう一つさらにその筋肉の、話なんですけれど、例えばそのね、えー筋トレをしてすっごいマッチョな、もう筋肉隆々の、アスリートがいるじゃないですか。それってどちらかっていうと、粘土土壌の、ソースを使ったお料理に合うっていうタイプなんですよね。うん、で、それに対して、この黒酸の花崗岩の筋肉のつき方っていうのは、マラソン、長距離ランナーの筋肉に似てると。ボディービルディングのこのモリモリにする筋肉と、長時間走るマラソンの、痩せてる、もう全然痩せて、細いんだけど、ついてる筋肉がしっかりついてますよね。その筋肉のつき方と全く別物じゃないですか。でもどっちもやっぱりすごいスタミナがあって長期熟成するんですよ、ワインとして。でも、もうこう見た目ですごい痩せてる感じ、も引き締まって贅肉全然ないっていう感じと、この筋肉隆々っていうのと、もう見た目が全然違うのと同じで、飲んだら印象が全く違うんですね。そこを、それがなんでかっていうと、テロワールの違いなんだっていうことですね。うん。で、マキシムはこうやって人に例えたりとか、そうやってお話しするのがちょっと結構心がけてるんだよねっていうふうに今言われてました。Voilà, j'espère que j'explique bien. C'est très intéressant comme l'explication. Bah, je trouve que c'est plus vivant, う tu ん、vois. そう、ちょっともC'est っとウィーバンというか分かりやすいというか生きてる表現ですよね。どうしてもね、私がこう書いてる文字だけ見るとなんか教科書の説明みたいな感じですけど、もっとね、リアルな説明だよねっていうふうに言ってます。et c'est surtout pour les consommateurs qui n'ont pas forcément beaucoup de vocabulaire du goût, tu vois, pour qui c'est difficile ou qui n'osent pas boire du vin ou qui disent qu'ils ont jamais. On entend beaucoup ah, mais moi, je sais pas goûter le vin, je sens pas autant les choses comme toi. Alors, pour expliquer, si tu compares à un être humain ou à quelque chose, une image, tout simplement, c'est beaucoup plus compréhensible. Hein. Il faut ou avec des gestes ou un dessin. Des fois, on devrait même faire un dessin. Quand quelqu'un goûte le vin, il faudrait lui dire à quoi ça te fait penser comme dessin. Et alors, il va dessiner quelque chose de rond, quelque chose avec des angles, tu vois. Non, mais c'est vrai, moi, je pense, quoi. Ça, Tu c'est sais, c'est un peu, intéressant. ouais, c'est un peu comme la dégustation géosensorielle, tu vois, mais c'est plus d'images. Il faut des images, je pense, Oui. et moins de mots, tu vois. Ça, c'est très, très important. Après, ça, c'est mon avis, hein. Oui, mais moi, je suis tout à fait d'accord parce qu'au Japon, parfois, des consommateurs, ils ont peur de sommelier. On ne sait pas Bah quoi oui, dire, bah, on n'a pas de vocabulaire. Le vin, oui, c'est bon, c'est fruity, oui, mais c'est c'est pas cette, sucré, oui, c'est voilà, c'est pas acide, c'est vocabulaire. amer, Oui. c'est C'est pas vocabulaire, c'est l'impression. Et nous avons le Japon. l'habitude. Oui, le Japon, nous avons la cuisine très riche, variée. Donc, Ouais. on connaît le goût, mais on ne sait pas le vocabulaire. Donc, parfois,
dessin ou l'explication comme le muscle marathonnier et des bodybuilders. Ça, c'est très, très intéressant et plus simple.うん、今ね、マキシムがね、こういう筋肉の表現面白いよねっていう風にしてたら、マキシム君は、直接その見本市とかマルシェとかに行って普通に手売りしたりするんですよね、一般の消費者の人たちに。でフランスでもやっぱり一般の人たちって別にソムリエじゃないから、なんか、でも僕ボキャブラリーないから分かんないって言うんだけど、そういう時にはそういう筋肉の話をしたりとか、あとはお友達同士でね、若い子同士で飲む、普通に飲む時なんかでも、ちょっとこのワインどういうふうに感じたか、絵に描いてみてっていうふうに言うことがあるんですね。そうすると、人によっては、さっきのローゼンベルグみたいに、とてもバランスのいいものは、本当に丸を描いたりする人もいるし、あとは、木を描く人とかね。で、デッサンで、その言葉はいらないと、マキシムが言うには、ボキャブラリーってやっぱりワインのボキャブラリーって特殊なので、訓練とか勉強がいるじゃないですか。一般の人たちそんなもの持ち合わせてない。でも味覚はちゃんと皆さん好みもあるし、しっかりしているので、それを、なんていうのかな、もっと、簡単に表現すればいい。それは言葉じゃなくても、絵でもいいし、何でもいいと思うんですよね。だからそういうのはすごく重要だと思うから、本当に僕のワインを飲んでくれる人に分かりやすい表現っていうのはいつも探してるって言ってます。うん。voilà. Merci, Maxime. Ok, on finit avec Erenweg. Le Ehrenweg. Oui. Alors, le Ehrenweg, c'est un lieu-dit de plaine situé à Turkheim. Mhm. Donc, Turkheim, c'est un village un peu plus loin. C'est après Winsenheim, c'est au nord de Wettolsheim. Et donc, ce sont des sols plutôt légers, sablonneux, légers, limoneux. Hein, attention, c'est pas du granit hein, comme le sand, c'est pas du granit, hein, mais ce sont des limons. Ce sont des sols qui sont issus de l'ère quaternaire. Enfin, bref, ce sont des sols assez récents et donc, ce sont des sols légers et ça donne des vins donc, qui sont assez ouverts tôt et qui se boivent plus jeunes et qui sont beaucoup sur l'agrume en fait. Ça donne des vins sur l'agrume. Je trouve très facile d'approche. Ce sont des vins de belle entrée en matière. Peut-être plus des vins un peu d'apéritif ou le Riesling. On fait juste un Riesling au Ehrenweg. Hein. On fait un Riesling. C'est un Riesling vraiment très sur l'agrume. Hein, je trouve très facile, très agréable. Je dirais moins compliqué que le Limenthal ou le Hengst ou les autres vins. Mais c'est vraiment une belle, un terroir qui révèle bien la dynamique du cépage et pour comprendre, ça donne un beau Riesling sec sur l'agrume, vraiment pour comprendre le bon Riesling alsacien, c'est un bel ambassadeur, le Ehrenweg. Ça donne vraiment voilà, des styles de Riesling alsaciens comme on les aime. Enfin, traditionnels, secs. Ouais, c'est. D'accord. OK。OK。ヘーレンウェッグですね。最後の、ブドウ畑ですけれど、これが、トゥルカイム、トゥルカイム村。Turkheim, ouais, トゥル Turkheim. カイム、トゥルカイム村っていうね、知ったことないな、ここ。トゥルカイム村っていうベットルサイム村からちょっと離れてるところにある、小さな畑なんですけれど、ここはですね、また全然違う土壌なんですね、テロワール。で、土の種類としては、まあ、砂が多いです。で、まあ、砂利質ですね。で、少しだけ粘土もあるんですけど、さっきの黒酸みたいな、花崗岩、グラニットはそんなにないです。まあ、ほとんど砂、砂利っていうふうに考えてもらっていいと思います。で、黒酸とか、スタイングルーラー、ヘングストのような古い
土壌ではないんですね。最近の、最近のって言っても何百万年か前なんですけど、比較的新しい土壌なので、とてもシンプルで、あまりそんな複雑性っていうのは今まで説明してきた畑ほどはないです。ただしね、その、特徴がはっきりとリースリングも出ていて、非常にね、もう最初からオープン開いていますし、柑橘果実、アグリウムですね。柑橘果実、レモンですとか、オレンジですとか、柚子ですとか、そういうフレッシュなね、果実の香りがしっかりとありますし、あととってもとっつきやすいです。飲みやすい。皆さんがアルザスのリースリングというイメージをいろいろ持ってらっしゃると思うんですけれど、このヘーリウメグが一番近い、とてもわかりやすい、シンプルで、花開いてる飲みやすいリースリングというふうにバンニーが感じていただけると思います。うん。Voilà. Voilà, donc il y a beaucoup de variétés du terroir, c'est vraiment intéressant. Donc, euh, pour finir, je voudrais que tu expliques un peu. Hum, c'est à cause, grâce à biodynamie, la culture biodynamie qui s'enforce la différence Entre les lieux, de, entre les oui, terroirs, de oui. terroir. Oui, c'est Et ça. ça apporte beaucoup de C'est- fraîcheur. mm, La biodynamie, et c'est pas que chez nous qu'on le remarque, c'est chez les collègues, on remarque toujours une minéralité, c'est-à-dire une sensation en fait d'acidité plus importante dans le vin, quoi. Malgré qu'il peut y avoir des fois du sucre, hein, mais ça donne des vins plus digestes, avec toujours de la fraîcheur oui, qui provient à la fois certes de l'acidité, hein, l'acidité intrinsèque, comme on dit, l'acidité naturelle, mais il y a aussi la minéralité derrière qui renforce en fait cette sensation de fraîcheur, d'acidité, et ça c'est la biodynamie qui l'apporte. Hein. oui. ね、これ今日ね、7つ、テロワールの説明をしてきたじゃないですか。で、単純にね、土壌が違うとかね、畑の向きが違うとかね、そういうことも説明しましたよね。でも、じゃあ他の作り手さんが、例えば、私が言ってそれと同じように作れるのかって言ったらそうではないわけですよ。この土壌の違いっていうのをワインにまで、まずブドウの木がそのテロワールを吸い上げなきゃいけないわけですからね。で、実際飲むワインにはっきりと、これだけはっきりと全く違うテロワールが表現されるっていうのは、それはやっぱりビオディナミーっていう農法によることが大きいんですね。で、この農法に関しては、ちょっとまた別の動画でね、長くなっちゃうので、やりますので、勉強したい人はぜひ見てください。本当に理解が深まると思います。で、そのビオディナミーを実践することで、ミネラルももちろん強くなりますし、何よりも酸が本当に豊かに入るんですよ。糖度とかね、アルコール度っていうことよりも、もうワインの中で一番大事な要素って酸だっていうふうに、マキシム考えてるんですね。でも私もそう考えてます。で、その酸がしっかりあることによって、様々な効果が出てくるんです。それも合わせて、これだけの味の表現力になってるっていうことなんですね。うん、でもね、百聞は一見にしかずなので、百聞は一味にしかずなので、ぜひ本当に一度飲んでみてください。いろんなことがわかると思います。で、また解説もね、都度、日本語だけでもやっていきますし、またマキシム君にも来てもらってやりますので、ぜひ飲んでみてくださいね。Ok, merci beaucoup Maxime. Donc à la prochaine. De Et rien. ouais, ok. On se revoit début janvier, quoi, peut-être. Ah,
Début janvier, on refait une vidéo. Maxime, on finit la vidéo, après on parle là. Ok. Ah, pardon. Désolée. Ok. Merci beaucoup, Maxime. Au Merci. revoir. Bye bye. Sayonara. Sayonara.